Hari kaham hingkai tini haina haino jauh ka same to same saksur suru khlai haina haino jauh kayo ka ang sanong sumani ka haise takute bok song maro comment so sahar dei kok hingka haise tini asuk jaroti kese norok ni saga se power mani tong hingkai norok asuk se khlai man hingkai norok tini ang kaisa phunonai tini sini tirprasa maya belai kheno kosto ngoi tongka srai sikon tia bokrok kodoma norok nugui makhna jotono nugbai khena hingke norok nang sanamo sugo norok mangnei je nong sago tini je pabitro haboi tongmani norok latha kaisa pakong baino tini desh dunia no gururi tonman honi je samani te ani sago se angsi bebak angsi joto kisu khanai hini samani tabuk sudu ang nong kaisa sungamu sungo srai sikon tia tabuk nugui mankana o sraino norok kununi bisingo jeba khoroksa norok hamri nege di norok hamri daman tarpore se norok nukjangnai bosukjarti nongni sago phangtong hingkai tahukte buksong norok naitong ri pasen jimi paithak jotono no ungni jorani bisingo ang jotono no khurumjago kaisa gian bini giano bo kaisa bibekana school pori phaikya bini school bo pori ang bebon huitung bo jaga sika manai giani kokno sawoi pithibini kokno sawoi asai mani jormoni kokno sawoi sungsaro asuk kreng ke ang tomo phadi ni baba goria tapuna siktomo jodi borokno make bibetrona ongko tabuk tan hoi wana ma sinchake kirma sinchake ungmaya tongmaya ni kokrongno sawoi ungala nang jodi asno nang kemana musung asno mana musung nang ni simanang ponyo se nang nukula khani samane musung kai nang thana ka nang kemana nang thaina ni samoya ba nang borokno susok khlai baji khlai klang thangpur ka nang berei thangana nokor thangana nang pakistan thang bangladesh no babino naren shakti dipo latha nono naren shakti nono jibono nono ok saya ang tini ang niji bektokoto ang tini goria mantipuno Goria ni punang tini kebonang temai mano shakti manjak he manjang kebon saya nung jodi khnai to hake jodi ani kono khnai to hake nongni dartei nora he kaisa metai manai rung dartei o dunam ani pointo o dunam ang kubui kethano lama samung tang tongo kubui kethani lama himui tong pro nora ma ke ang tabuk kakar sori Bangladesh ni usuma metayo madriga tongo jaga ni bin thani ang khulumna nai tongo orang okoi din bisung thangana bo apro tam nai ang tabuk hayung ptv wo ma bosomoti tongmani oma bosomoti no susung rutoi tongo ngora kemai tongman po hai tongman po kaisa no desh no tolok ungko lukto khaiman po chengra kok dabo ha abo tamok serai besarok bai mamu chengra teng mew dem babo ha mutai tamohon nung jodi mutai ngeni amiani je kok samani nung jero bumung je mutani bumung koi narayan hai ni samani jodi nung jaya ko ni thaisa pono nung niji byaktigoto kok mama gana keni montro mama gana ken nung ang samage sari narayan brita nang hasto doranta sirbigita he ei jito goro tok goro soto business tok goro hong to na sirbite hino hong ja goro to hatto goro samite eng josto dota hong no hattore gni nong kosto te bitala honto nung ani kok no buji kangke ang ning bage ang uturwo Jagono mistan hantu sore din mong cross to hong jikono to has to bigun to siri dan ha bini bungta hukmo korno bijoy jamatia nung ani kongno khnai to hake nung asu krung des ni hayong ni kotor koch namsung ka an thani mang montor wana nini bumung tinyang tabuk sungi ne songono hosto to te korna jamatia so kono hosto te hira to kono songya ta mihi bikanta sare bitala hongso adana hosto de bitala han do hatrini এই যে সেই গ্রুপ পঞ্চ দহ গ্রস্ত দহাত দিকে চিত্রি পাই কোন হং ত সর বহং ত নং তা ইয়ালা কোন ত হেল তুই শ্যামে কোন টিপা খানা থা রিতানি হন তিরি সেন দং দাসারি বেতে হিং ত্রা হা মেং কেন তিরি রা কোন স্তত রা ত হা বিকন সিং তিরি দেহে এই পৃথিবী জগন প্রথা সরে মেন নং তা ইরা হন হ্যাঁ যারা গনি তিরি ত হং গ্র তারা সর বিগন তু সর মন হং তা ইরে আ দরি গনস্ত রা বং কো ত সর মে দেহে ত্রবা এই নং তা হিলু ত হস্ত রা গনা তারা গনি প্রীতি তারা হা তু সর মনং এই bang kono hong tu sirabe no mahata rang da khiren tere bang kata nung ang hakin nung kok sawai ni kok bayang tabno no sungi tongo mutani basa bayang sungi tongo kaisa tini the khnanya di media ni bus kang thangai
ang kereng ang kotor ni tago sidi ang hake saima hake gian ma hake ang nokta phadi nung nonang sai knaro na om hake sadron to borong no om hai bujia borong no sengsaro tebok tongko kasa sunya tongo disu se mutangai po dista nok nong mutangai nai ang disu no sinia disu ni tam ka phai boja ka disu tam ka sram orok ke bona ang sanatangya om hake rokta saladi metai kaisa se niwan sukde orang jotono piongna bagai ang tabo tinoro jagawa borok ni sago ma ang tinoro nong no saitong baba goria tong nei nong na asuk bar saitong jodi disun konga santakang saikna no disu bongkon siti parata nong ta hai na ha ei da lo tong pe han dia bro bongkon sotor ha pinite helo hong sanstoro gor poto sore pite hingting tara genite ha gian chau sui o shastra po sab sui boron থেকে nang asai phai sigawa o gian o shastra po simani sab sprung ha buni basano srungai kasen kok ba srungai ang ka musungoi nana ang tabuk ka mang sirik promai ni ma phaji srang nam sungke ang bebong tongon bentani bagi kotor ma ang nunai o hayong mo taitam ko soli tong o hayong baki prithibi juknung সর্বশ্রেষ্ঠ nong tang norgo sorgo suibang ro siri siri baba gori ashram norgo sorgo angno sorbo angno norgo orono সর্বশ্রেষ্ঠ ha tapo yang sewang sugya kuza ba bima krei mutai ni kok tei ro media bus kang bahasa layai ang mohoras ni sai keplai mohoras krei o hayong ang se mohora ang ke bono nong na bengai di kasin siasa di da saba nini gian tong ka nini avatar gian tong ka nini thani jese pun knowledge tong ni english pun pratar phadi nang ang me english pagila ani gian avatar ni kolom buti thaisa pun krei ang kolom thaisa pun buti krei nang ang me gian ni kono tas সর্বশ্রেষ্ঠ tiko bose সর্বশ্রেষ্ঠ gananya de hayung ni bororok kubui sabol gothar sabo ani nukra phajani bagai ang jotono koboi tongo malanya musung ke ang sarasuri nungmai kok saranya musung rason biha gurato namong ti halaha sostoro guntu hor binisiti sungsar bikan to soya damahong ditan gura poncho druta namong wasta raha diri panang hongsti di beketera talaha saindire mangono story bagono tong han dire bato sarmu intana mangriti te he jugona sara dikno to saya gono tong hongsta darabanta la dire manghong to sa gono to raya to mahsta de birite la hapi ngana sampita Ohato namong tay lahastra bikinati singkurasto damong hosto dibi. Jotono kulumka ang mutani basa banyono kulumani pujiya ang nono kokoro bai sawana ang kulumka jotono no ini salnimi dinno durga puja paimani bagai budbar ni dino loki punino odom ke nokotong ke palilanya bagai ang nongno otong lutunya jotono no kulum jago